guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku bakal bikin squishy vario mesin. Jadi ini tempat putar, ini tempat ambilnya, dan sampul dan thank you gelombangnya squishy Shopee pendek dari video. Aku mau ambil squishy dan aku mau main. Ini ada tas bungkus pandang tapi nggak kelihatan karena warna marun. Aku masukin poin 200 perak. Dan aku dapat 2 squishy. Ini sebenarnya dulu slow, sekarang nggak slow karena aku masukin air. Coba kita dapat ini. Next dapat ini. Dan aku bakal ngasih lihat ke 8 lagi belakangnya. Ini dia belakangnya. Ini ada botol buat ini sudah dibolongin gitu buat squishy jatuh terus diambil. Ini untuk koinnya itu ada bolongan tapi kelihatan. Ini untuk menahan koinnya supaya nggak lari-lari kemana. Terus ini buat penahan squishy, ini ada bolongan. Jadi coba lihat. Ini taruh ke bolongannya. Masih bolongan. Oke, masukin koin. Terus koin dan dia bakal jatuh. Lalu kita ambil. Jadi jangan lupa di like, comment, dan subscribe video ini ya. Bye.